situasaun ne'e ita bele hatete hanesan oras de'it ona. Ita labele hatete 100%, mas infelizmente ha'u akompaña loron haat lima mai ne'e, kuaze loroloron mai, dala rua, dala tolu mai, i ha'u haree kada dia, ya, kondisaun piór liu, piór liu. Ha'u akompaña desde tinan ida liubá, kuandu Amu Domingos bá Malázia. Nia iha Malázia, mas ha'u sempre kontaktu, sempre informadu. Halo tratamentu oioin iha Malázia, kemoterapia, radioterapia, fila mai, depois bá fali, i finalmente doutór sira Malázia rasik hatete, sira foti liman, labele halo buat ida tanba kankru ne'e avansa ona iha fatin barak. Ita atu lakon amu ida, timoroan ida, patriota ida, ke nia kontribuisaun ba luta ne'e, kontribuisaun ba juventude, ba povu ne'e ita labele sukat, la konsege sura. I nia ezemplu ida hanesan be entrega an totál ba povu, ba justisa, ba lia-loos. I desde tempu luta, ami kontaktu malu, desde tinan 2013 liubá. I Amérika ha'u sempre vizita, sempre ko'alia ho nia, sempre, nia sempre haruka mensajen WhatsApp ba ha'u, dala ruma loroloron, dala ruma litik ha'u, ami dala ko'alia, dala ruma halimar, ha'u goza ho nia, ha'u bolu nia, amu, ita ko'alia liu fali, avó Nana. Depois, tanba nia sempre ko'alia kona-ba edukasaun, kona-ba saúde, kona-ba agrikultura, nia sempre preokupadu ho povu nia moris. La iha esperansa, milagre ita bele espera nafatin, tanba derrepente bele organizmu ne'e rekupera, maibé la iha, medikamente, la iha doutór sira, i ne'e timoroan, doutór timoroan sira mak akompaña, agora servisu di'ak loos, tratamentu di'ak, ha'u haree mós ospitál agora funsiona di'ak liu, ha'u mai dala hira ona, ospitál moos loos, la iha konfuzaun ruma. I loron sira, semana sira nia laran ha'u mai ne'e, ha'u haree ospitál di'ak liu. I funsionamentu organizasaun di'ak, mas ema barak loos. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.